Hej, uanga Pilutaq Chemnitzimik ateqarpunga. Nuummiuuvunga. 34 ukioqarpunga, katsorsaasutullu ilinniagaqarlunga. Nunatsinni innuttaasut eqqugaasut amerlaqaat. Ajornartorsiutillu initoorujussuullutik. Sunniuteqarfigissagutsigit tamakkiisumik isiginnittariaaseqarluta iliuuseqartariaqarpugut. Oqaatigineqartarpoq nunarsuarmioqatigiinni innuttaasunit naleqqiullugu imminortartut amerlanersaannik ilaasut. Avannaamioqatigiinni meeqqanik inuusuttunilli inissiigallartarneq annertunersaannik ilaasoq. Pilutaq Chemnitz Christensen, Nuummiu. Katsorsaasartuunermigut inulerinermi sullissinermi aaqqitassanik ilisimasaqarmat tamakku pillugit uani aallakaatitami isummersorpoq. Atornerluineq kingunipilutsitsisarpoq amerlasoorpassuartigut. Soorlu kinguaassiuutigut kannguttaattuliorneq. Nunatsinni initoorujussuuvoq aamma iliuuseqarfigineqartariaqarluni. Unittariaqarpoq maannakkut. Makkua ajornartorsiutit aamma kingunerlutsitsisarput meeqqanut inuusuttunullu. Peroriartortut imigassartorfiusumi, persuttaaffiusumi, sumiginnaaffiusumilu atuarnerminut malinnaasinnaagunnaartarput. Aamma ilinniakkaminut unitsitsiinnartarlutik. Isumaqarpunga una nunatsinni aningaasartuutaasartut imaluunniit annaasaqaataat annertoorujussuaq, meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqaraangata. Inissinneqarallaannartartut, ima soorlu aaqqiissutaasussanik, immaqa amigaateqartarlutik, pisariaqartitaat aallaavigalugu tunniunneqartut ilaatigoortumik ilaannakoortartut. Kinguaariinni kingornuttakkat peqqinnanngitsut unitsinneri. Akissutissartaa sapinngisara naapertorlugu tunniunniassavara. Imaassinnaavoq naatsorsuutigisassinniit akissut allaanerusoq. Nunatsinni atornerluineq naatsorsuutigineqartarpoq 42 procentiusoq. Tassanilu 56.128 iluanni. Meeqqat illersuisua kingulleq Aaja Chemnitzimik atilik allaaserivaa meeqqat inuusuttullu ingerlalluarunnaartut unittooqqasut atugarliortut 5000-iupput. 5000 taakku ilaat. Kinguaariinni tullernguuttussaapput inersimasunngorunik aamma angajoqqaanngortussaassapput ilai immaqa amerlasuut. Tassanilu uagut akisussaaffigaarput inuiaqatigiinni iliuuseqarnissaq taakku angajoqqaanngorunik sumiginnaannginniassammata. Imaappoq taakku meerai eqqugaannginniassagamik ila. Taava kinguaariinni kingornuttakkat peqqinnanngitsut maani unittariaqarput. Unitsissagutsigit iliuuseqartariaqarpugut, suleqatigiilluarnerusariaqarpugut inuiaqatigiinni. Imatut paasillugu kisermaassiniartorsuarmik ingerlariaaseqartoqassanngilaq. Imminut eqqarsaatigaluni sullissisoqassanngilaq. Imminut ilaqutariit qaninnerit, ikinngutit qaninnerit, partiiqatigiit unittariaqarpoq. Kalaallit Nunaat innuttaasui suleqatigiittariaqarput. Suleqatigiinngikkutta nunarput annaajartulissavarput nunanut allanut. Kinaassuseerukkiartussuugut, kinaassuserput paarilluartariaqarparput. Ukua uanga nammineerlunga qallunaanngorsagaanermut eqqugaanikuuvunga. Ilaqutakka qallunaanngorsagaanermut eqqugaanikuupput. Sumiiffissaaruttutut ittarsimavunga uanga kalaaliussusera aamma uanni initoorujussuugami. Kalaallisut piorsarsimassusera, kalaallisut naleqartitakka soorlu oqaatsigut. Kisianni aamma una isiginnittariaaseq ila inoqatinut imaluunniit nunarsuarmioqatitsinnut ajattuineq imaluunniit inguttuineq ila. Taakkua unittariaqarput. Nunatsinni pingaartittariaqarparput kinaassuserput, piorsarsimassuserput, oqaatsigut, kinaassutsitsinni ilaasut, siuaagut ukiut 2000-it tungaanut Kalaallit Nunatsinni inuusimapput Issittorsuarmi imaannaanngitsunik atugaqarlutik, naalliuteqartarlutik, taakkua ataqqisariaqarpagut aamma paarilluarlugillu. Soorlu oqarutta, kingornussagut, nalituut taakku paarilluartariaqarpagut. Soorlu pinngortitarput, pinngortitaanerput qimarrutigissanngilarput, misigissutsigut pinngortitaanitsinniipput qimarrutigisariaqanngilagut, uagutsinnut ilaapput sumiissusersiutigut uku maannakkorpiaq qanoq inissisimanersugut. Naalliuteqarutta qiviartariaqarpagut. Atornerluinermik aanngajaarniutinik katsorsaaneq. Ingerlanneqartartuni 80%-it oqaatigisarpaat meeraallutik sumiginnagaasimasut. Ukua kisitsisit annikillisassagutsigit ukiut 25 missaanni eqqarsartariaqarpugut. Inuit affaata missaani ima ajornartorsiuteqartigipput immikkut ikiorserneqartariaqarlutik. Imannak paasillugu inersimasunngoreeraangata aatsaat ullumikkut aatsaat sequmiliivikkaangata aatsaat ikiorneqarniartarnera uanga taanna isumaqatigiiffiginngilara. Qanormaa iliuuseqajaarnikkut tamakku pinngitsoortissinnaagatsigit. Imaanngilaq tarnikkut aatsaat nappaateqalereeraangata imaluunniit innarluuteqalereeraangata inuttut ima ajornartorsiuteqalereeraangata, allaat sulisinnaanatik, atuarsinnaanatik, ilinniarsinnaanatik iliuuseqarniartoqartassasoq. Soorunami pisariaqartinneqarpoq aamma isumaqarpunga annerusumik inuit tassunga killereersimasut ikiorserneqartassasut. Qujanartumik aamma immikkut nersualaarlugu Martha Lund Olsen naalakkersuisoq tamakku isiginiartalersimavai, maluginiartalersimallugit, soorlu assersuutigiinnarlugu inersimasut kingunerlutsitsisut, kinguaassiuutigut kannguttaattuliornikkut psykologimi ikiorserneqarnissartik angusimavaat iliuuseqarfigissallugu. Taanna pitsaasorujussuuvoq aamma nersualaarusuppakka alloriarsimammata tassunga ikiorlugit. Isumaqarpunga aamma annikillisaaqataasinnaasugut siusinaartumik iliuuseqarnikkut, immaqa tassunngaannaanngitsoq tunngassuteqartunik, kisianni ilisimaneqarpoq aamma imigassartorneq aamma peqqutaaqataasartoq meeqqat inuusuttullu eqqugaanissaminut assigiinngitsutigut, atugarliorneq ingerlalluarunnaarneq unittoorneq aamma assigiinngitsutigut eqqugaanissaminut. Isumaqarpunga inunnut sullissisut imaannaanngitsunik aamma naapitaqartartut kommunini. Tassanilu ajornannginnerusumik suleriaaseqarutta sullitagut pissarsiaqarnerujussuussasut. Kommuneqarfinni ukua immikkoortortaqarfiit assigiinngitsut eqqaassagutsigit, førtidspensionertut, socialertut, voksenomsorgimik taaneqartartoq, taavalu børnefamilieafdeling, ungerådgiverit, assigiinngitsullu ukua atuarfeqarfinni sullissisut aamma ukua meeqqanik inissiisarfiit assigiinngitsunik sullissisut. Tamarmik assigiinngitsunik sullissisoqarpoq. Tassani isumaqarpunga suleqatigiinneq nunatsinni pitsanngorsarneqartariaqartoq kommuneqarfiit, Namminersorlutik Oqartussat, suleqatigiinnerat pitsaaneruleruni aamma sullissassagut pissarsiaqarnerujussuussasut. Ukua aatsaannguaq immikkoortortaqarfiit assigiinngitsut taakkartukkakka pisariaqarpoq. Soorlu una voksenomsorg eqqaassagutsigu, oqarutta inuit 100-juusut. Taava affai inuttut namminersortumik suliarisinnaapput. Affaalu ima, qanormaa, ima sequmeqqatigiipput, imaluunniit ima innarleqqatigiipput, immikkut ikiorserneqartariaqarlutik. Katsorsaanermi piumasaqaataavoq 50 procentit iluatsissasut. Tassani iluani naatsorsuutigineqartarpoq 70 procentiisa utersaartartut. 30 procentillu iluatsittut. Imannak paasillugu atornerluineq sukkanerusumik amerlajartorpoq peqqissiartortuninngaanniit. Assersuutigiinnarlugu maannakkut ingerlariaasigineqartoq tunuliartitsisoqartarpoq kitaaninngaanniit katsorsaajartorlutik. Kujataanut, Avanersuarnut, Avannaanut. Katsorsaasut ataaseq aallaraangami katsorsakkanik qimaannaavillugit utersaartut 70 procentiugunik nungukkiartortarput iluatsittut. Taama akisutigivoq ikiorneqannginnerat. Nalunngilarsi qanoq angitiginersut. Meeqqanik inissiigallartarnerit ukiumut 650-iupput maannakkut. Halv milliardeqarpoq inuiaqatigiinnut. Soorlu pisartagaatillit. Ilaa nammineq aalajangigarinngilaat ilaa suliffeqannginnerat, suliffissarsiorput. Kisianni eqqarsaatigalugu inuit ajornartorsiorpallaarlutik suliffissarsiorput pisartagaqarlutik. Ukiumut halv milliardiuvoq, taakkatillugu 1 milliardiuvoq ukiumut, taakku aningaasartuutigaasi. Taamaammat ikiunngikkaangassigit aningaasartuutissat isigiinnartassagassi qanoq akisutiginersoq. Taamaammat peqqutaaneq atorneqarsinnaanngilaq, akisugivallaarparput imaluunniit akeqarpallaarpoq. Uani pineqarpoq inuunerit. Inuit inuunerit pineqarpoq. Katsorsaaniinnaq aamma naammannginnami. Inuiaqatigiit tamakkiisumik isigalugu allanngortoqartariaqarami. Soorlu ilinniarneq, ila atuarfik takorloorsinnaagutsigu inuiaqatigiit tamakkiisumik peqqinneq, ila eqqarsaatigigutsigu peqqissumik ineriartussasoq. Taava uanga isumaqarpunga illoqarfiit annerit atuarfittaartinneqartuugunik Hans Lyngetut isikkulinnik atuarfitsialaat pikkorissorsuarnik ilinniartitsisulinnik. Taakkulu ilinniartitsisut inuttut ineriartorluarnermik ilinniartitsisalerunik aamma meeqqat inuusuttullu pineqaatissinneqarneri ilinniartittalerunikkit ineriartorluaqataalissapput. Eqqarsaatigissagukku sunaana pillugu socialrådgivereqartoq. Angajoqqaat ajornartorsiuteqarunik, soorlu inuttut ajornartorsiuteqarunik immaqa psykologimik amigaateqassapput, immaqa aqqutissiuisumik coachit amerlatsikkaluttuinnarput. Imaluunniit imigassanik ikiaroornartunik atornerluisuugunik, taakkatsorsaasumik pisariaqartitsissapput. Sullissisut sorliit pissarsiaqarnerpaanngorsinnaallutik sulilersinneqarsinnaavoq atuarfinni. Pissutigalugu inissisimanera taanna inuppassuit akornanniikkami sunniuteqarsinnaasorujussuuvoq. Imaassinnaavoq tamaasaasinnaasut. Kisianni akisuallaassagunik pingaarnersiuisariaqalerpugut ila. Nalunngilara katsorsaasoq ataaseq inunnut 12-inik sullissisinnaasoq ataatsikkut. Iluatinnarpoq ukua angajoqqaat, soorlu atuarfiit unnukkut atorneqarneq ajorput lokaalitai. Unnukkut 4 timeerannguaq katsorsaasoqarsinnaavoq. Saniatigut perorsaasut oqalugiarfigisinnaavaa angajoqqaat qanoq pingaartiginersoq perorsaalluarnissaat. Ila ikioqatigiinneq tassani pilersissinnaavarput. Aamma soorunami naammassigunik socialrådgiverimik ingerlateqqinneqarsinnaapput. Immaqa aamma pisariaqartitsigunik neqeroorfigineqarsinnaapput coachimik oqaloqateqarnissaa. Ila katsorsaaneruunnaanngilaq. Tamakkiisumik siammasissorujussuarmik suliniuteqartunik assigiinngitsunik innersuunneqaqattaarsinnaapput pissarsiaqarnerusillugit. Kisianni aamma meeqqat inuusuttullu eqqugaasimagunik ikiorserneqarluartarnissaat. Ila. Imaanngilaq angajoqqaaginnaat. Kisianni aamma meeqqat inuusuttut ikiorneqarunik atuarfitsik naammassissavaat. Naammassigunikku ilinniagaqartunngorunik inuiaqatigiinnik tunniussisinnaanerat aamma qaffasinnerujussuussaaq. Inuit ikiuiarneqarunik soorlu peroriartornermi immaqa sumiginnagaasimasut eqqaassagutsigit persuttaaffiusumik peroriartorsimasut. Arlaatigut misigissutsikkut innarlerneqarsimallutik. Malugeqqusaalertarput immaqa atuarfimmi, immaqa ikinngutit akornanni, immaqa ilaqutaat akornanni. Tassani malugeqqusaaleraangata isumaqartarput pisariaqartitsisut ila tusarnaarneqarnissaminnut imaluunniit aqqutissiuunneqarnissaminnut. Tassani pingaaruteqarpoq iliuuseqajaarnissaq ila, aajuku pineqaatissinneqareerput immaqa inummik allamik innarleereerput ila. Tassa kinguaariinni kingornuttakkat peqqinnanngitsut ingerlateqqinneqareerput. Tassanilu unitsittariaqarparput ingerlateqqinnginnerani iliuuseqartariaqarpugut. Imannak paasillugu ikiuiarutsigit ukua inuit aajuku pineqaatissinneqareertut tassa kingusinaarpugut. Ikiuiartalerutsigit annikillisarsinnaavagut ajornartorsiutit nunatsinni upperaara. Tassaniunnaanngilaq, kisianni eqqaagutsigu ukua pineqaatissinneqarsimasut imminut ikiorusullutik ingerlariaqqikkusuttut ikiorneqaraangata amerlasoorpassuit uteqqiagunnaartarput pineqaatissinneqarnermut soorlu inuk imminut ikiorsimasut ingerlariaqqittarput ilinniagaqalerlutik, atuaqqilerlutik, inuiaqatigiinnut tunniussaqaqataasarput. Tassanilu aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuiaqatigiinninngaanniit takuneqarsinnaagaangat ilumut piumassuseqartut inuunerminni allannguinissaminut tikilluaqqusinissaq. Taavalu inuiaqatigiittut suleqatigiilluarneq aqqutigalugu angusaq kusanartoq. Taanna anguneqarniassasoq. Soorlu oqaatigigutsigu taanna ajornartorsiut, ukua pineqaatissinneqarsimasut meerarpassuit aamma eqqarsaatigineqartariaqarput. Inuk ikiorserneqanngikkunik, iperarigaagunik ikiorserneqarsimanatik. Inuppassuit sakkortuumik pissuseqartut akornanniissimagunik, aniuereerunik, nammineerlutik ilaquttat akornanniilerunik kamassaqartorujussuanngortarput. Aamma kamassamik aqutsinissaminnik saperngulertarput. Naqisimatitsineq pigilertarpaat ilaquttaminnut. Imminut soorlu mattusimaneq, matoqqasut, ila, matoqqalersartarput mattussaaqqagaangamik sivisuumik. Inuit suliffissarsiortut pilersorsinnaalersillugit ikiorneqartassapput. Isumaqarpunga inuit hunnorujuugaangata 50 immikkut ikiorserneqarnissaminut pisariaqartitsipput. 50-illu nammineerlutik ikiorsinnaallutik katsorsartinnikkut sulileriaannaallutik. Taakkullu pinaveersaartinneqarsinnaapput inuit tamarmik suliffissarsiortut ikiujaarneqartalerunik. Imannak paasillugu meeqqat inuusuttullu eqqugaasut ikiortalerutsigit inuttut suliarilluarnissaminut, ineriartorluarnissaminut, katsorsarnikkut pinaveersaartitsinermik taaneqartartoq uanga taarusunnerusara unitsitsinermik, kinguaariinni kingornuttakkanik peqqinnanngitsunik unitsitsinermik, peqqinnartumik saatsillugit aamma sammisaqartinneqartariaqaramik. Aamma ukua ajornartorsiutit qiviartariaqarpagut uteqqiagunnaarniassammata. Takulereersinnaavarput kingullermik kisitsisit takusakka suliffissarsiortut 3278-iupput. Imaanngilaq inuit suliumanngitsut. Ila tikkuartorneqaannarsinnaanngillat taakkartorneqarlugit imaat soorlu suliumanngitsorsuit taamaaliuinnarsinnaanngilagut. Immitsinnut qiviartariaqarpugut qanoq pitsaanerusumik iliorsinnaavagut taakkua ajornartorsiut uteqqiagunnaassagut. Okay. Inuttut ajornartorsiuteqarputit, ikiorneqartariaqarputit. Taava uagut kommunimiluunniit sullissisut ima innersuussinissaminut pikkoritsigisariaqarput. Inuk ajornartorsiutaa aallaavigalugu sullissisussanik eqqortunik innersuussinissaq. Pisortat qaffasinnerit tikisitanik sullissisunik ingerlanneqaannassagaluarunik, soorlu malugisaateqarnatik inuinnaani pissutsinut imaluunniit inuinnaat immikkorluinnaq pisariaqartitsillutik unittooqqasut. Malugisaateqartariaqarput suut pisariaqartinnerai allanngueqataassagunik. Aamma uanga nammineerlunga pingaartippara nunatsinni pisortaqarfiit tamarmik Kalaallit Nunatsinni pissutsinut malinnaaqqaarsimanissaq aamma inuinnaat imaannaanngitsorsiortut amerlasoorujussuit kalaallisuinnaq oqaluttut saaffigineqarsinnaasariaqarput. Tassanilu isumaqarpunga pisortaqarfiit tamarmik taanna pikkoriffiginerusariaqaraat. Takorloorpara meeqqat inuusuttullu 15-iniit 29 tungaanut ukiullit inersimasunngoriartornermik ikaarsaaraangata, ussernartorsiuleraangatalu nammineerlutik ingerlatitseqqinnissaminut ikiorneqartassasut. Imannak paasillugu kinguaariinni kingornuttakkat peqqinnanngitsut ingerlateqqinnginnerani iliuuseqartalissasugut.